Distrom d'ar bloavezh mil, d'ar marese e oa anvet ar barrez lambrizik, savet e voenni an abati ha kaset dei eiz manar eus redon. War-lerc'h e voe degaset relego eus an gweltas ha lakaet e voe eus an gweltas a zan peron an abati. Don a reas an dud da bererina evit kaout ar pare diouzh ar folentez. Daour an vloaz diwezhator e voe savet an iliz abati a wel an bremañ e plaz an iliz koz, deuet da vezar e vihan. Aet ar c'hanvezioù e voe mareo mare berz an abati, mareo man e reket. E dero an dispar gal ne jom enemet pemp manar. Gwerzhet e voe evel mat broadel, hag ad prenet e mileiz kandeiz war-nugen evit stadia seurezet an deskadurez kristen ennañ. En ur vechep ken e voe savet iliz an gweltaz e fin an daouzekvet kanvet. Ur savadur romaneg eo, savet ervez normou ursant beneat, hag ever geo abalamour da unvanni ez e stil a liou ar men implijet, a c'hag roussar. Ha pa sellomp ouzh an eo, ar groazenn pe ar c'heur, e oa anat e oa bet savet an iliz gant ar youl da zistreid ur stil digling hag a glote mat gant speret an amzer-se. Met oberennoù arzel zo da welout memes tra, oberennoù koz hag oberennoù nevez. Krogomp gant ar regoz. Ur sternauteur men savet e dero an trizekvet kanvet ennañ Peder Delwen, Sant Nicolas, Sant Anton, Sant Corneli, Sant Sebastian, hag un izelvos skizellet warnañ burzhut Sant Denez. Ur sternauteur all eus an trizekvet kanvet ivez gant un dolenn eus gwerc'hez ar rozera eus ar seitekvet kanvet ha delwennoù eus Sannian Vadezour hag eus ar werc'hez. Ne weler ket gwalvad ra gredenval eo, met ez eus kadorioù kloz eus ar seitekvet kanvet lakaet e foñs ar c'heur da gever labourioù ad kempenn e fin an nantekvet kanvet. D'ar poent-se e voe dilec'hiet ar jube ivez, ur jube eus penkentar seitekvet kanvet, ha lakaet en antre an eo. A-raok e chui ar valeadenn, e oren menegi e voe bombezet an iliz, hag ar savadurioù tro-dro dezhi, e miz eost mil a ran pevar a daou-ugent. Kwez a reas an tour, an doenn, a distrujet e voe ar gwerennoù livet. Ad savet e voe an iliz, dreistol e 3.940 a 1903-ugent, met abalamour d'an diou ur arc'hant e voe lakaet e plas ar gwerennoù livet distrujet, gwerennoù gant nebeut a dalvoudegezh a fet kenet. E daou-vilnao e voe lakaet gwerennoù nevez, graet gant an arzour Pascal Convert hag evit ur vez on saot gant an arzav vremañ. Evel ma welet, ne c'heller ket komz eus gwerennoù livet, a livio nemetto a zeu eus an oabl. Hag estreget diouerenn gant gwez, neus nemet skedennoù un tamm miskis eus bugale. Awenet eo bet an arzour gant peron ar barrez, sant gweltas, a vez e pedet a eneb ar folentez. Kemer a reas fotoioù tennet etre fin an nantekvet kanvet hag an ugentvet kanvet gant ar mezeg Désiré Bourneville en doar e veulziet an doare da ober war-dro ar vugale klañv o speret. Da gentañ e labouras Pascal Convert war ar fotoioù. Serri a ra daoulagad ar vugale ha sevel a reas o fenn un tammek. War-lerc'h e voe fiziet ar skedennoù d'ar cizeller, Klaus Welte, evit kaout skedennoù bossek, termenteg ma karet. En lorc'het e voe ar cizelladurioù se e dar o strink gant Olivier Juteau, mestr gwerer an eo. Un iskiz a efed a zegas an doare me o graet ar gwerennoù. Dre ma neon a plad na bossek skedennoù ar vugale, met kleuziet er gwer, e chom troet o fennoù war-zu ennon, pa dremenom e bio deo. Ha tost direnkuz eo gwell a denni an iliz, paret warnom sell o bugale serr o daoulagad. Un dra zo sur, pa vezer an iliz-mañ ne vezer morse an unan.